سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pertama-tama, marilah sama-sama ban-bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang berbahagia nyoe ka geubi keupada geutanyoe seuhat badan, seuhat pikeran. Andaikan lé Allah Ta'ala hana geubi seuhat badan, mungken malam nyoe lam tikaéh, mungken lé geutanyoe hideh bak Zainal Abidin sakét. Andaikan lé Allah Ta'ala hana geubi keupada geutanyoe seuhat pikeran, mungken lé geutanyoe ka dikurong bak Zainal Abidin. Atawa jeuet tajak keunoe, nyoe hana teudong lagée nyoe taphok mandum. Pakon taphok, pikeran hana seuhat, talungkong mimbar mandum. Seulaweuet meuiréng ngon saleuem, mari kheueh sama-sama geutanyoe peusampoe keupada sidroe janjongan alam, Habibina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta al dan sahabat beliau sekalian. Takzim hormat kamoe keupada Abu, Allahumma yarham, beserta keluarga. Takzim hormat kamoe keupada Aba selaku ayah rohani geutanyoe bersama. Takzim hormat kamoe keupada seluruh dewan guru nyang na di dayah Budi Mesja ataupun nyang na bak mis. Takzim hormat kamoe keupada hadirin nyang tu'én panyang, nyang putéh itam, nyang tari tampan, dan keupada seluruh hadirin banbandum, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ulôn tuan bak malam nyoe insya Allah akan lôn ba saboh judul pidato nyang bertema keulebihan beursalawat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mari lé geutanyoe taintrospeksi diri geutanyoe, meumandang keu depan, 'et na ka peurjalanan udeb nyoe. 'Et na ka lé geutanyoe tajak, nyang suatu saat lé geutanyoe akan beurhenti, yaitu nyang namanya keumatian. Pakon meunan tapeugah? Kareuna lé ureuëng-ureuëng lawét nyoe jangankan peubuet buet sunat, wajéb pun beurani geutinggalkan. Pakon beurani geutinggalkan? Dikarenakan hana geuteupeue peue tujuan udeb nyang seubeunarnya. Andaikan lé geutanyoe tateupeue peue tujuan udeb, maka lé geutanyoe han rhoh maksiet keupada Allah, han rhoh tapeubuet desya ngon Allah. Maka hana geuteupeue peue tujuan udeb, hinan kheueh ureuëng nyang meulanggar deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang tujuan udeb seubeunarnya peue? Iroe teungku teupeue. Insya Allah ka lheueh lôn eu maka jih lôn teujeuet peugah. Allah Ta'ala ka lheueh gambarkan dalam Al-Qur'an nyang berbunyi, "Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Udeb geutanyoe lam donya, geucipta tanyoe lé Allah Ta'ala lam donya, tidak lain tidak bukan, untuk hikmah jih berubudiyah atau beribadat kepada-Nya. Cuman dalam hal beribadah membutuhkan tentu ilmu, membutuhkan soe lé nyang teuseumah. Watée ka teusoe soe nyang teuseumah, maka seumbahan tersebut baru sah. Cuman ibadah nyoe hana teuhenti kepada seumayang sagai-sagai. Ibadah nyoe hana teuhenti kepada puasa, haji sagai-sagai, hana teuhenti kepada zakeuet sagai-sagai. Kiban cit ibadah, le ibadah-ibadah nyang laén. Ulôn tuan malam nyoe akan lôn bahas satu ibadah nyang sangat agung, satu ibadah nyang sangat mulia. Toh ibadah tersebut? Bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon meunan, Teungku? Karena meunoe, mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan beliau peudeh that-that. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rela geuteteskan darah, rela abéh harta, rela nyoe, rela jéh, bahkan nyawöng sekalipun rela teubiet daripada badan beliau untuk geutanyoe umat. Ya leubeh-leubeh lom keu ureueng inong. Pakon keu ureueng inong, dasar-dasar lé ureueng inong nyoe hana yum. Bèk neupiké bang ka tari ka beureh. Hana yum ureueng inong awai. Kiban hana yum, nyoe roh tapeuduek ureueng inong saboh, keureupuk cengek, ipiléh keureupuk cengek, le yum nyoe. Maka ureueng inong pajan na yum. Pajan na yum ureueng inong? Watèe lheueh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tinggi derajat martabat ureueng inong. Ena tinggi martabat, sehingga göt saboh nanggroe meunurot göt ureueng inong. Meunyoe brôk saboh nanggroe, meunurot brôk ureueng inong. Maka, meunyoe ureueng inong lawét nyoe tapeugah meuseulaweuet, takheun, "Ya ukhti, bersalawatlah ukhti." Peue kheun? Selebeu, ya, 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 ya. Meunyoe tapaksa cit, hai, bèk meunan, bèk selebeu. Kiban cit? Jak dalam seulaweuet. Aceh ni bos, keras, senggol dong. Ya, ikut lé ureueng inong jih. Ureueng inong jinoe. Maka ukhti-ukhti sekarang udah keras. Nah, berarti lé geutanyoe untuk mengingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangannya, maka malam nyoe tabahas tentang seulaweuet. Antara laén fadilah dan faedah seulaweuet dah. Yang pertama, sidroe ureueng apabila ikheun meunoe, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Aduh, aduh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyang meuseujid, na itu. Nyan geucok seulaweuet nyan lé malaikat, ho geumè? Jih keudeh u Madinatul Munawwarah, bak kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok keunan lé malaikat geukheun, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nyoe seulaweuet si pulan bin pulan. Watèe geupeugah, geupeugah ayah-ayah. Makajih nyoe ureueng seulaweuet nyoe berbakti kepada ureueng chik-chik. Nyan watèe lé malaikat bunoe geujak dari hinoe gampông Jangeun Aceh Jaya keudeh u Madinatul Munawwarah. Malaikat nyan na geulewati laôt, maka ie-ie laôt ban bandum ilakèe amphon keupada ureueng nyang meuseulaweuet bunoe. Contoh tapeugah meunyoe ureueng agam meuseulaweuet, abang man nung su. Ikheun lé ie laôt, "Ya Allah, ampunkanlah dosa Bang Manu, ya Allah." Oh, meuseue na ureueng inong, salam seulaweuet adék Lia meuseue. Na adék Lia lawan. Ha, meuseue lewat malaikat tersebut rot ôn kayèe, rot binatang, rot pasi. Ikheun lé pasi, "Ya Allah, ampunkan dosa adék Lia, ya Allah." Ya, ya, meunan ikheun meuseue. Ya, nama malaikat tersebut na lewat rot benda nyan, benda nyan ilakèe amphon kepada ureueng seulaweuet tersebut. Na le fadilah meuseulaweuet ukhti? Na le fadilah meuseulaweuet abi? Maka cocok ukhti ngon abi. Eh, cocok? Cocok. Sombong bacut ukhti keunan? Maka lé malaikat tersebut bunoe apabila geujak rot nyan, maka barang-barang atau benda-benda nyan ilakée amphon kepada ureuëng meuseulayeut bunoe. Nyang keu seulanjutnya, teuh lam fadilah seulaweuet, lé Allah Taala geupeugét sidroe malaikat, nyang malaikat tersebut hana buet laén, peue buet malaikat nyan ateueh nama kai meuseulaweuet dari kalangan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geucok geutuléh geupasoe lam kéh. Meunyoe kamoe Aceh Utara jih kéh. Meunyoe daerah Banda, ipok keu nyoe, nyoe meunan. Ha, berarti ipok keu mapo lé ipok meunan. Ha, nyan awak Banda. Meunyoe Abdiyah geubai kheun, oh, hana bisa kan bangke tu. Ha, hana kheun nyoe. Ha, meunan berarti setiap beda daerah, beda bahasa. Nyan leupah maklum. Ai kamoe ideh kéh keu nyoe kéh. Nyan lam nyoe, kibiek kéh, nyang keu lagèe nyoe kéh, nyang na kantong nyoe. Ha, nyan lam nyoe. Ha, berarti lé malaikat nyan geucatat ubena seulaweuet geupasoe teuk lam ipok. Pajan meuguna atra nyan, memang donya geuta-eu. Watèe singoh trok bak mizan, trok yaumul hisab, geupeuduek geutanyoe bak céng di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hinan ban geutimang sidroe-droe ureuëng, meuseu tapeugah nan Mat Nu bin Adam. Di si Mat Nu bin Adam nyan di donya gadôh wéng-wéng ngieng keudroe. Watèe geutimang, singet keudeh wie, geuhon wie. Artinya geuhon keu dosa. Watèe ka geuhon keu dosa, lé si Mat Nu tersebut ka tahe Rasulullah na i sampéng. Pakon na i sampéng? Karena umat beliau yang teungoh disidangkan. Rasulullah geu-eu si Mat Nu nyan deungon beulas kasih nyang sangat sayang geuh peugét. Maka lé malaikat geukheun, "Ah, peue na cara laén tapeuleupah Mat Nu saboh nyoe?" Lé malaikat nyoe geungieng, lé malaikat jih. Lé malaikat jih geungieng, lé malaikat jih. Malaikat jih keudeh geungieng lom. Geungieng lom, bèk keunoe, bèk keunoe. Ha, geungieng. Ha, geungieng lé. Berarti watèe ketika saat menegangkan nyan, troklah malaikat bunoe nyang catat-catat nyang geubasoe lam kéh bunoe, trok keunan bak timbangan. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Óh lheueh nyan, geukheun lé malaikat nyan bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nan tusoe nyoe si Mat Nu bin Adam nyoe. Lé jih watèe lam donya watèe nyan, ya Rasulullah, na amalan jih, yaitu seulaweuet saboh. Watèe nyan watèe boh-boh peung kawé, jak tiek kawé paya baroesa. Lé boh peung kawé cok itiek bak watèe boh nyan itiek, ikheun seulaweuet sigoe. Watèe nyan bèk na salah, uroe Jumat poh 12, berarti hana jak Jumat cit jih dong. Ha, watèe uroe nyan hana jak Jumat, lom pih na rhot seulaweuet sigoe. Watèe nyan, nyoe seulaweuet, maka geucok teuk keureutah tersebut atau seulaweuet tersebut geupeuduek di ateueh mizan, geupeuduek di ateueh timbangan. Watèe ka geupeuduek di ateueh timbangan, maka ibeudôhlah timbangan geuhon keunoe blah uneuen. Nyan sigoe seulaweuet, kon le. Tanyoe na meudua goe ka takheun, ka leubeh berarti. Tapi le seulaweuet. Nah, maka beujimat-jimat meuseulaweuet. Maka, watèe saban nyan ka bèrèh, si Mat Nu nyan ka bèrèh, watèe ngieng ka beungèh wie uneuen, hai teumé jok silap iplueng syeuruga, warah that-that. Ngon beureukat sigoe meuseulaweuet. Ha, maka ukhti-ukhti, abi-abi sekalian, watèe hana menginginkan lé ulôn tuan peugah haba, kon benci, memang ka hana lé watèe. Nah, tacok kesimpulan, beujimat lé geutanyoe untuk berselawat kepada Rasulullah. Wali-wali Allah pernah berkata, jalan menuju kepada Allah ada dua. Yang pertama dengan zikir, yang kedua dengan selawat. Meunyoe tabandeng antara ngon zikir salawat, soe bagaih trok? Meunyoe ngon salawat bagaikan petir menyambar trok. Trok tanyoe kepada Allah, teubuka hijab tanyoe kepada Allah, leubeh bagaih ngon seulaweuet. Maka pakon Rabi'ah Al-Adawiyah jeuet keu wali Allah, siuroe 15 ribèe goe. Peuncang-cang bawang keudroe. Dah. Maka, geutanyoe beuleu lah meuseulaweuet, meuseulaweuet dan meuseulaweuet. Inoe peumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Ukhti-ukhti dari mi nyang cukup tari-tari, abi-abi dari budi ganteng hana kalah juga. Ulôn tuan nyoe mudah-mudahan lé Allah beugeupeurumpok keumbali deungon santri nyang na di budi masjid. Hadanallahu ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.